Hallo agus fáilte go atas. Cáidirim sa Gwen sgìre agus sa dú be mí déna cáda cáidirí Lauren Mhoireasdan. Hallo Lauren agus fáilte chríalar go atas. Hallo, Modern Thing. Cib an dú? Hag ma, cym how hyn? Chanio gúdi da. Niste Lauren ísgrin có as a hánicú, dé opad a hacket. Chanio mór an fís acum sa mun sgìre as a bhilú, so ha mi cait ar to bhí clíntin mi yw'n fad a bhilú san húil agus. Mar a hánicú hín go fel am cuideachd. Gléfa, al is mysje Lauren Mhoireasdan, so rúkig mysje an een innernish, a chókig mysje an een fadish an een moddith. Agus chadó gaelig acum sa idjed, chad ionnsaich mé gaelig san sgòile, chad dur mé codum gaelig ionnsaich san sgòile, ach chai mé ganol hai rein mé achtere is politics is vuilum, agus nóir sin hóisich mé ar tícasc, so bha mé an een moddith ag an tóisich, son blian na próbí a rein mé, agus an nóir sin luis mé lodian an iad. Bha mé an san si a bliana agus an nóir sin bha mé céit san opad úd, bha mé géadí bhí príomhhítead, chuspad an sóisialte, agus nu bha mé chéit ar san opad, hunnig mé opad an an binnehuile, an an scoileanach. So bhat is sidig príomhhítear chuspad an sóisialte, so chuir mé amach san an opad, chuir mé agus an nóir sin bha mé fudach an an binnehuile, agus son a chiad úd na bhé, bha gaelig díal timachol adam, bha gaelig as a chuirsnach san sgòil, agus bha sin díalach míorbhalach, agus sin a chiad chudam a bhacamsa san gaelig ionnsaich agus hóisich mé ar sin, so hóisich mé ar gaelig ionnsaich an an dábhíle sa trídíach, agus bha mé go má fórstanach, bha mé fudach an an coirsnach go má láidjid, coirsnach ag bhil Gàidhlig, agus bha thula duine am chuideachd leis a Gàidhlig, bhat bríon dúmsa sa Gàidhlig, agus bhat díalach am bhrosnachug, chaimich an an tómhóid, sod cuasach in dhéanamh, bha mé ann gach saorig, agus rein mé cuas intachís, cuas airstais, agus an nóir sin bha codam acum sa son gift a dhéanamh, so Gaelic Immersion for Teachers. So raim mé sin an dábhíle sa siadíach agus seachtdíach, agus híal mé an scoileanach, agus an nóir sin bha mé tícasc cuspad an sóisialte tar a Gàidhlig. Agus astí leibh bha mé díal chéadéad na codaman, a bha rám, agus hunnig mé opad an an Àrd-sgoil an Òbain, bhat siadig lís cheannard, dùthchail a bhain ar mahan, agus an nóir sin thuair mé ópar sin, agus luas sin an Òbain, agus ha mé iad bhí ann ar san 5 bliana inist. So sin Chanjelú leis Lauren, ma chreach sa hánig. So háisi chusa de gríach gan an fálam ach sé fálam ta bhí na bearlavan, agus mar teacher cuspad an sóisialte. Se. Ma goríideh, agus saon bha bhí tín beo agus a bhí gopad an an coirsnach Gàidhlig an an binnehuile, chai de bhócach an na dói. Sin a rit, sin a jeadh rit. Ha mis mention a how fudach amachchas a héaltach ná amachchas na éilean an chanéile chu móchal iad a Gàidhlig idjed, nó chadó mis felachan go bhfuil fís acamsa mí an fálam Gàidhlig, nó stú mar a bháid, nó stú mar sin a bha mé a chopad an fálam béarla idjed, a cha cain acam na bha mé a chopad an an Àrd-sgoil an an lodian a níd, bha cuideach an ann, agus bha ise sein a bháid, agus bha ise sa chlas acamsa, agus bha sin bríam dhéan a bháid, agus bha ise dul a hain, agus chadó mas móchal iad a mód idjed, agus bha sin bríam sin, agus an nóir sin bha mé fudach an na binnehuile, agus bha sin díalach rútacén, bha mé chomóchal iad a bháid, agus a thula duine dul chan bháid son farpa sianú a stú mar sin, so ha go má étarhealachtí an an lodian na níd nó atcin mar sin, agus chaníle móchal iad a thula sian a ha tachart an súl na Gàidhlig, agus an nóir sin ha glúsat chanélan, agus an nóir sin ha díalach bio, agus timachol orn gach lá.
ha díal chun Ionach an dói. Ach fé mi de gabúis leis go bhfuil ahadacha chomóda dhéanamh ar na scílan canan a tain agus go bhfuil cíad an iste fad a bhfuú hané bhain a tchéchas tribhíon na Gàidhlig ach iad cheannard as an Àrd-sgoil. Hiic sin arás ganna sinna gaiithir. Ach bheit mi dul gainach chuir se bheith choach a bhí gluasa bh scoil an na lotíí na níiad go scoil as na hélan an siad. Féimi go an scoil hain agus na clásicin, féimi go na bheit orst mar hiitir go má éitir gealaistin, ro? Bha go túr étar gealaiste gohairt na a bheith mé chopid an scáil le míle nó míle stachiad nó ruta mar sin agus nóir sin mé staon an scoilna cluit le trí chiad nó ruta mar sin, so trí chiad scolarin agus an nóir sin bheit mé copid an sa margdat tríchiad as a glasacham sa san árstíide achtaré agus an nóir sin bheit mé gluasit agus bheit díach díis sa glas a bhacham ar san into modern studies nó ruta mar sin. So an dóin tchéchas go bhfuil mé dhéanamh bheit féachcham sa iad adacha mód a dhéanamh ar sin. Bheit mé bhíochan rí tchéchas an lodin an iad le déanamh ópid buin is mar sin a rist, bheit tóid cropped bhlearning ann is stú mar sin agus an nóir sin bheit díach días sa glasachcamsa ag an táise agus sa sin na hialacha go bhfuil go túd étar gealaiste agus bheit mé fiochan rí smúnse bíon daon san Jenna cínteach go bhfuil thula sían ionsenach bheit sin óhasach neánach ar mar hán cuideach, so bheit seir a mindset shift a bhain. Féimi go é shift go mámór a bhain. Nachchéiste hacham sé dé seirse chlás a Charlotte, chlás menamh le díis nó trúd nó chlás fan bhfuil tríad nó tríad sa trí agus dé na dúlainn étar gealaiste ha étar na ga. Ag mai ionsenach a chans go mé an scoilna cluit le díis ag an táiseach agus an nóir sin leis na Àrd-sgoil hún agus Àrd-sgoil ga bheit teachchaíar fichiid sa chlás nó go mar sin, so bheit sin ionseach agus bheit sin cuideachd an fichiid sa chlás ha cumasach iad opair buin na dhéanú i dhéist is sé magic number. Sin é go déadmh agus ha mé arás an Àrd-sgoil móid i dhéist a míle as an Òbain agus nu a ha mí tícasc Loch ionnsaich mar siimpleit ha tíche sa ga acham sa chlás an drast san Gàidhlig Loch ionnsaich agus ha go maid adibh ach an nóir sin ha mí tícasc cuspin an socialty a Gàidhlig agus ha daíach acamsa. I dhéist nu a ha Johnny fálam a Gàidhlig an an scóil móid far nach chéal mód an duine ga dhéanú Gàidhlig nó fálam Gàidhlig i dhéanú ach ha tóir Loch ionnsaich ach ha Johnnyún rut gach seachan ach no best of both worlds ach gach seachan an an dói ach ha dílach étrialaiste agus ha na dúlan ann ha duine as a chlás le féimlachan agus ha fiochan rí thula duine chuideachug ha fiochan rí rútacin ionnsacha de chuine agus ha cútú a tusin, cútíile nach chéile tusin agus nu ha fichiid nó déchan nó ruta mar sin ha becin na asastócha so in mínach a géile dhéanú ha bad a chuúne ach stócha son a chuir seachad Cóladúa. Cóladúa ach ag nú nám nu a hain chlas móid ha stocha bicin nas bioal stocha an an dói so ha an atmosfér cad netrialachte stocha govéal. Bealhal. Sin Barach fuaim. Barach fuam, gun cheku ach ha mi coma an an dói
How go má cástal as an dá Stolam an dathúil an dóid chuideach agus bha mí géisteach í podcast le Ann Patterson a réid bhí sé na ceannard an ar a ggéal is fáid agus an bhí si bríon mi dhéan fálam dùthchail agus bhí si stocha go bhfuil becha ag duine go bhfuil na sasa an in scoil na spíce is mar sin na dúirt a chana an dul an ann agus sin an rút agus leis na clasichan na slua chuideach chana an dul an ann ha dílach itriálaach teann an dóid. sé puing intinach a sé mé dúin scoiltin dùthchail agus le fad bhfuil sinne is seo an na slíte agus go díadh mar farste olai géaltas na Nílan OGE ha sin trí gan na film híte na bríimiúin fad bhfuil sin sense of place agus chuir se ha sin choch agus chu cuiteach a ha sin ga film híten or ha a chabhór a thula duine bead an an sgìre dùthchail. Ha je list op J Charlotte ha nuiste san Òbain fad bhfuú caran éiad an dáthúla ha sin a ha fasceid balle nó a ha ann balle agus ha cuideach fad bhfuil scoiltin na bíthe isteach an Àrd-sgoil a ha go má dùthchail go má big. So sé scoil móid a hínse míle scolar an ann. So ha a bhórchuit fudach as an Òbain héin ach ag an nám ha scolaran as na Hialanan, ha ástal achanne as an Òbain san duine ha fudach an colasai, mula, ilaní, as ilaníle ha dí scolar achanne bó hidig an drast chuideach agus ha sin na cíalathe go bhfuil chuirsnach go má measg achanne chuideach. So ha na scoiltin ha bíthe isteach an Àrd-sgoil ha bhórchuit cin na scolar an thuirstú hat as an Òbain héin agus ha na sgìrean dùthchail a ha timimeáil á a bheit sin. Ach dé mu na hélan an ile ha Àrd-sgoil sin acin an ile as an éidir géal Àrd-sgoil Hoppervóre cá te bhfuil na críochan son na scolarin a ha tíon ucrse. So Àrd-sgoil ach an mula an Tuppervóre ach man ha físach ha mula móid agus ha an astid ited bunésan agus Ross of Mall sin da uair a híte da uair ar fallah fu Tuppervóre so chaníle frechadach san na scolarin I bhí adul agus iráis ran Tuppervóre gachlá. So ha Àrd, yeah. So hat tíoch an ástal as an Òbain. So scolarin bhú benesan hat adul an Àrd-sgoil an Òbain. Cola chaníal Àrd-sgoil ann iad, so ha sin na chéalachag go bhfuil a tían an Òbain chuideach agus ha nunra an ilaní a fatar fallah son bhí Son a bhí siúil gach lá sé astar céanal hain. Sin an rút agus cholasaigh chuideach agus le ástal as an Òbain ha sin an cadam san bhí san Àrd-sgoil agus féimiat a bhí siúil áitechan. So in é dúlan dulí. No how ceisglár. En jy dúlan ile ha sin bhfuil smúneach hat sin na tín bh cóirsnach an go má éidirgealaiste bh chéile agus a siúil astar. En jy dúlan a bharach go ha sin? Ha dáin bí an a dóid ar san duine ha fudach as na Hialanan ha sin rut a ha iad bhí takar san blianacha. So ha duine acne ha a chopur san Àrd-sgoil an drast so chasat suas an colasai ban a siimplid agus chaiat gan ástal. Agus an eist hat a fudach as an Òbain agus a chopur as an Òbain agus sin rut a reinat agus chan sin clachgach. had clacht a ríist ach an an dói ha dúlan an chuideach ha dunne siúil gach seachan agus bhú amanan goharit tro Gàidhlig chaneal na hasisicin na ruí is mar sin so hat
hanneal a féin an scóil so sé triblet a ha sin gach blianana agus hat fallh ar san seachan go hadit me hafuach an cóla ná hafuach an tírig nó cholasait díach an san unáiche gach seachan ag an taid díach ag an taid oh wow ar san aiche iad an asig just saharne hafuach an cóla agus ha Jedáich ach ma ha an cholasai ha a fléine just saharne agus an óir sin arás Jedáich chuideach so ha gemá dodih ha ceir go láid son bhórchu se chuúne hat chclaachtarís hat smuniche go bhfuil ma a bhí a sa bhale gach seachan ha codaman nán is clubbichan astí na scoile agus cadjan is mar sin de dúirst agus stolóí bhí ag dachi san díalach na seachaniu mar a siimplin ar díalach seachaniu agus na trolach cadan tolichte chuideach ha carstas mód éited an lucóprich san ástal agus na trolichan chuideach so na céiltin go má láiad mar a siimplid ach ag an nám ha dadih hat ar fallh chanéile an taid fat na seachaniu agus sin na chiilecha go bhfuil sin fi bhfuil sin dadh gan na thula duine dadh gan na thula duine Ha cho íneoch a bhí clínte miúin mar a ha na systemen acurse thuh ástalan agus na difer dúlein a ha ráh mar luch chikas agus mar luch goproch ansan ástal luch cúdam. Agus go dtíire a nóisiid go bhfuil cúte féin pléine gan scóil gus fé gan Àrd-sgoil. Lis a ha cho éidirhealaiste gosáiste bh bhí coid van jolas ac am hína seo agus Àrd-sgoil for strís a ástal cin seo ach go bhfuil hat difriiste agus go bhfuil na cáirsnach gan he sin cho éidirhealaiste cúteach. Ha pléine tréine cáirichan is asichan achanne thula duine a chclachu sin san féin an scáil so a go mai inseach agus a sam nu a bh mis an scáil agus bheit sin giúsacha gedamáis nó ruticin agus bheit sin chéir na láirichan teise agus fat gra nó cum na ha féin an scáil agus card is underground is tréine is thula siad agus bheit thula duine an fadish mar bhfuil I walked to school so Carsona has sin giúnsa go bhí sin. Well díach asúla mí go bhfuil si se ugan na hún scoiltin fa a bhfuil urit dóin choáil gan scóil acah or a bhórchuút bí am hat an bailla nó a scóil ar sonna choirsnach bí thula duine caiiseach ach súla mí go bhfuil sib go meáiriste an Òbain thuh fé na dóin siúil ha sin gan scóil. Nuiste an ópa a hacha an drasach an éidirch neach chikas go hunnad ha neach chikas cúsparan socialte agus Gàidhlig ar son filantích agus luchgéim sa chéh sin ceirst Lauren? Ceirst. Dé éile déine dlísna an éile hacad an drasa. Os sé les cheannard de hanam sa cuideach so has sin na céalacha go bhfuil mí is cúden ionnsaich agus chikas san scáil an broad general education and curriculum ar san sin allanich cuideach allanich is teacher in probi cuideach is ionnsaich professionta san thula duine san scáil so hat tóir de lesson as acamsa san scáil. Tá sin agus go déad saim bh na holaní fil amach cin hín an de hachar míid hiúcht agus dé an nain bh chealaigh Gàidhlig a bhain a ha na dlísan san seo nó a nain ar san na scólar fat. An scólar fat so ha fálam Gàidhlig páirsin de lestan an acamsan sa scáil ach ha roiin Gàidhlig acinne agus fálam Gàidhlig sa scáil a sin gemapik a cha sin Jannacínseach go bhfuil curriculum acinne guide agus ha codaman acinne san scáir an Gàidhlig san scáil cuideach agus so ha mí os cún sin ach hallúrute ha mí Jannu san scáil ar fat. Cós a hat na scóir an Gàidhlig agus sé tían bhn na búnscoiltin a bhfuil fatas farsing
Had fat is farsing ha achig na criche Rockfield achig sa valley agus strata happenju coach so ha sin cean tua lárne díal ritú a héaltach agus an aflan son a chiad tudas bí sin fein scoileann fó benesan coach an mule so ha dunne tían an Òbain fá Vanessa an drast a chat díalachin tuh béle ach an aflin bí scoil Gaelic an chuideach sa sin na chiach go bhfuil tríbún scoilte nachcinne agus bí túlach an agus bí sin uhaach má an aflin hamis munsin. Yeah, is stoch go cheek bikin a bharach fast kuteach gur na hadh an aca sin. Agus bhfuil tripletin a bhí acrise a thuh cúspadan a bhí tahain cúspadan to bhí in na Gàidhlig. Dé hacah haism go náisianta sé triplet a hain a bhí féin go leor. Yeah, had triplet sin an an edgéal coach had it as an Òbain agus tiide coach má sin sun badach a hafin ach an tribal seacinne haníal luch oplich a stei leis a Gàidhlig agus sin a tafhín cuspid an sóisiúte tu a Gàidhlig an an Àrd-sgoil hunn. Babhcéin bhí go hafin an an S2 coach ach an óir sin chail sin teacher leis a Gàidhlig ach an haid dadh chaníal badach duine stei agus na ha sin a chud amach sanna sgríach agus sin i ggéadí dunne ag go bhfuil Gàidhlig chaníal sin na féin íortas chaníal dunne sa bí a chud íortas sa stei san an ópaid. Dé an rá matú réal agat son fuasclaigh a háirtar seo bhan seanach aca pein san Òbain nó fiús tíadach nas arsing na sin. Dé haus muoine chi dhéananig jiffer, dé bheith go tálaigh gúine go tíchas cúspadan to bhí in na Gàidhlig. Go bhí anach hanne lisam. Yeah. On the spot. Dé beach go hacad. Ach ha díadach chud dadih agus ha tóir dul an ann a thuh checkas céin ha níl dunne golóid ann iad ha shortages as an arsenach agus ha sin chiúlachag ha níl dunne stoi son cuspid an janitor a Gàidhlig agus hat a tafhín incentives san dunne I bhí I genu cuasachan so Gàidhlig I hiúcasc agus ha sin má ach bheith má ha incentives ann san dunne ha genu céim an an cuspid agus an óir sin son PGD I genu son cuspid an Gàidhlig a hiúcasc nó mád cuspid an sóisiúlte nó ceol nó rutacin agus hat cumasach iad a chuspid a hiúcasc agus an cuspid a hiúcasc trá Gàidhlig. So bheith sin má ach ha mis munsin nach chéal dunne golóid ann agus sin an triblet. Ha níl sin dul anu jifid an drast nu a ha sin díalach chud sanas dríach amach agus fiachchan rí dunne lórig ach sé triblet structural a hán an an dói. Nu a ha mis munsin a ras charó meis móchail déir na cothroman a bhain agus carsáin nach chéil mé mócha bhil charó dunne sa bí ach ag an nu am ha isam go bhfuil dunne I genu a fiachan rí Gàidhlig a bhrosnach chug a cúpar goach cruúi agus ha mismóchail seo inist a chins go bhfuil mé a chópaid as a Gàidhlig ach nu a ha iad an tú bhéle cha níl seo choála seach agus chanéú móchail go bhfuil na cothroman ann agus a bhealach ar sin na ha chópar as na scoiltin as na hílan an mad a dain mise agus haáin agus an óir sin haus mun wow rutin Gàidhlig ionnsaich agus rutin Gàidhlig cheachas gus is mar sin a rst ha chód dadih ha mis iad bhí Gàidhlig ionnsaich ha mis iad bhí ionnsaich Gàidhlig san 10 blian in ist ach rein meis ópar goach cruúi
agus chainneamh sin, agus had done it like had duine san Àrd-sgoil an drast as an Òbain agus hat a ionnsaich na Gàidhlig, hat I deanú an dùthchail agus hat cópar goach dúí ach hanéal unig go láid ach go soin Gàidhlig ionnsacha go ide fada bhéile cumasach ar dhiicasc. Cumad a hasin deanna cínteach go bhéal cadaman ann san Gàidhlig ionnsacha go bhfuil codaman an so Gàidhlig ionnsacha go ide fada bhfuil duine cumasach ar dhiicasc tro Gàidhlig nó agus bí fatan na searm ha duine ga ionnsacha nu a bheit ág agus an nóir sin hat chéad déir na codaman na ha ann ar san Gàidhlig agus hat smún sin well stocha go bu mí dhiicasc tro Gàidhlig stocha go bu mí Januarí gníile agus mar a thuairs mí mar a ha isam go bhfuil buin ann ha deanú tóid ar sanna Gàidhlig agus hat fiochan rí duine a bhrosnacha agus a thula sin íle ha na buin Gàidhlig go deanú an gráthach gon siú ach an an dóid hat brion rí duine ha iad an tuamh ciú nó hat a chópad an an súl na Gàidhlig. Ag go bhfuil uí as a chuspar ciú ach go bhfuil ha sin na deanú cínteach go bhfuil uí ag duine ile agus ha fisa ag duine ile go bhfuil an cadam seo agus sin an rút agus a sin rutacin ar san an rialtas an an dóid agus ceannartas carsáin nach chéal duine ag dá go bhfuil sin na cheann nachcinne an an alba ha sin son airste sa dheanú iad a cheann agus a sin son na codaman a chud rothúne is mar sin a airst. So dé bhálaigh tú hain, dé chanig tú hain do gunne sa bí stocha a bheit léhheach tchécas mar há stocha nó had déis hí an céim an a chemistry an drastas dat smúnecha gur tchécas go cheann heilach a níl Gàidhligach go débh tú hain na málachaibh. A thuh mad like ionnsacha Gàidhlig nó Cosna bechorgaibh tían dé bechorgaibh a bhí dhèanamh dé shlighe socha. Ma ha san dúla nach chuúr mit chaniamh DNA ha chuointe nach agus an rut a thuad miise well thuair miise cheann úd agus thuair mí cadagin úde cuideach is céal rí cúltaid is ceol éile is bheit súil etar dhealachte han súil na Gàidhlig agus ma ha son súil éile aichgan nó I bhí páirste de súil éile cuideach sé codam a ha seo ha dílach chomá agus ha dad a bheith amadan agus ha mi dólar a cuideach ha mi dochas nach bí eicil ar duine mí na dúlan a ha ann cuideach ha níle fudaste amanan amanan nu a bheit mis ga dheanú bheit mis smún sin chabhí mí fianta chabhí mí cumasach ar Gàidhlig I dhiicasc nó cumasach ar tícasc cúspadan tro Gàidhlig nó rút sa bí mar sin ach bheit mí cumladal agus an nóir sin ha mí cumasach ar sin na dheanú ha ceann achimsa agus ha mí gachlá cuideach agus ha mí féin cadaman nach dúr mí rólaibh cuideach agus ha dílach chomá so Síocha na bíú dílach DNA agus na gabh drog cuideach agus na gabh drog ma ha slútach bí slútach ag amanan agus ag amanan íle bíú Januarsta smóid agus dílach dín cínteach go bhfuil ag eall brosna bhú sin. A bhí cumaláist díadach cúm a dul. Cúm a dul. Sinú hín an lei an bíse ha sé dúlan go ríadh a gabhú os live agus haid a bhí go más acha leis gon sigus sa bí. An roidíomh sonna bhí na cheannard nó lís cheannard nó mar principal teacher a Russian riamh as a phlána ac a tín.
Ach a raim mí planach in sa bí ha mí smúnsin ha mí díalach a gáil na cadaman a ha ráam an an dói agus nu a thunig mí an sanas ar san lópid an binne bhla mí smúnsin well carson na héal se cadam a ha seo agus ha mí son seo dheanú ha mí smúnsin go bhfuil na sgile nachamsa ar san ceannarstas an an dói agus an óir sin bheit mí smúnsin mí an príomh híséad ach ag an am cuideach nu a bhaimí am príomh híséad bheit mí smúnsin yeah, I don't want to be a deputy or a head teacher. I don't want to do that. Ach, an óir sin astí si a blianana mad príomh hítear aus múnsin, well, stácha. Se cadam a he seo stácha a bhfuil mí son seo dheanú, a bhfuil mé comasach ar seo dheanú, ha mí múnsin go bhéal ó fiacha mí chuú agus an óir sin an ru a takearst sé lís cheannarsta hanm sa nist agus ag ammanún ha mí smúnsin chanío mí sun bhí nam cheannarst iad ag am sa bí an bhé agus ag amman in íle ha mí smúnsin well a ríist an na scalan acamsa a scalan ceannarstas acamsa chuideach so stácha agus an óir sin thunig mí ópa an Cheann Loch Lìobhann agus bheit mí smúnsin. Se céim úd ar thá se chuir. Se cadam a he seo chuideach agus rah me sin chadam agus an óir sin bheit mí go mai fórstanach an dúr me sin ópaid sin so a mí smúine go bhfuil tád ópar chruúé ar cúlaút cuideach a néidirach fórstan ach tád ópar chruúé. Chruúidíach maid. I quite fancy that. I'll see if they think I can do it. If I taught open down, could you? If I me a gulachug gama, if I me cooper gama crewy. I guess ha mi edvi nam les cheannard son coig bliana nisht. I guess who're me tord yolas. I guess rai me tord could you san skull for the veil me. I guess I shouldn't heal hug. Bheit mí go bh fórstanach an dúirmis na cadaman a thuairmí na bheit mí well ha mí heastan Àrd-sgoil Òbain nach so ha mí go bh taingal. Well nu de héit seo beo bíú ha mí dúil ann sa scáúd as sa dríoch gúracha agus dú a bheits nat cheannard mai go dtíanamh méalta néach chládan. Ach bhfuil a bharach cé an opair chruúé agus an teálas a dhémas tú is na sgìrean a dhémas tú léisacha a bhfuil slíon go leor bhfuil úsmínecha bhfuil cothroman go leor ann ar son a bhí dul airt as an opair go promoted post go áirstacha as an dríoch go bhfuil a gohadis bhil chealaigh na Gàidhlig go bhfuil go leor de cothroman ann nó bhfuil go má teann bhfuil sin ar cuideachd an na dóid tú de bheach. He dodh go hadit me ha fudach an sgìre dùthchail agus ha san fudach as a sgìre héin. Ma a thuirs mí chluis mes san an ópa an binne bhile bha mí san ruta ganúd i dheanú cuú ach luús mis san sin agus an nóir sin na a bha mí an scáilléanaclit agus an nóir sin bha mí smúnsin bíon lís cheannarst bheit dunne ann bheit deanú ópaid chaú dulach luasat agus bheit sin na chéalacha má ha misisigiaí ópaid féimi mí rutacin i dheanú so bheit féach go méad glósa a ríist san an ópaid an agus sin chéalacha go bhfuil mé san Òbain an drást agus i ríist chaníomí san glósat an tuaire seo ha mí an ar a ggéal ha mí tálachte san scíide ha chuirseachcha an nachamsa seo cadide nachamsa seo chaneomí fall an teolach acham sa céalachan sin agus bheit mí smúnsin well ha mí smúnsin go bhfuil mé dé seo son a bhí am cheannarst ach chaneomí san glósat dí ha mí dul dheanú. Agus an a ggéal hat deanú tád ópaid ar codaman ceannarstas an drást mar hat bheachan rí duine ólachug ar san an ópaid hat a churcúsachan ar dóid agus hat a chéad déad an workforce ach agus smúnsin dí hena codaman
gyfi ann agus cóhacan so bheit mis deanú bican ulchug san ceannarstas anan ar ggéal is fáid agus bheit gam chuideachug agus smuintin stocha gin bí cadam an ann as na búnscáiltean ha mis scúpa an Àrd-sgoil mar ha físachad ach bheit smuintin stocha gin bí cadam an ann as na búnscáiltean so háisich mí iad provisional registration na dheanú cuideach Son na búnscoile. so búnscáil so sé cadam a bheit sin cuideach ach ag an nám si teacher Àrd-sgoil a hinnim sa hadú mé an glúsa de dáis van Àrd-sgoil agus an nóir na a háisich mí iad leichan dheanú sa bhunscáil stála mé agus fa mí smuintin stoch well fa mí smuintin stocha go bhfuil cadam seo ha sin fudachan an ar ggéal ha like 3 to 18 zone through school zone agus stocha go bhfuil cadam a ha seo agus an nóir sin hannig suas an Òbain an Cheann Loch Lìobhann se 3 to 18 a ha sin agus hannéile fatar fallh sé jochad sin ach sin an rut jopriche amach ach sin an rut gun an obair seo i tí an suas bí tug dadh ráim mar dé ha dul anu. Sé nó charráte gain Harrá tu gain or charrá na codaman nain. A bhfuil mé dul fudach an heo nó a bhfuil me dul glúsa a ríist san Òbain. Agus sé tug bhain sin an tug a rein mí nu a bh mé an benni bhile agus rein mé an tug go bí mé glúsat ach an tuide seo hadú mé rilí son sinna anú a ríist, so ha mé go má fórsinach ach had díach a sealting raibh nach héal cadam an anstocha. Duilghe bheit dúch smúine sin haníile thula duine ar sanna bhí mar leis cheannard nó ceannard ach socha ha uig tar teacher a bhí mar le uadach a bharach mar principal teacher an na scoiltean ach fiús mar a ha na structure an ac an drasa haine na chom sin go bíhinnta go háit an na scoiltean dùthchail a ha go man na shlighe so ha go má Dadh na codaman sin a lorach uan an díach idir potluck kam mí swinne higléí fad a vilu cealchan gan sgìre nó dheidhinn na cuppadí hain. Sin an rut agus inéist badach shared headships an nach chuideach so ha sin na chéalacha hanéal na un cadam an ann stocha. Díach a fás nas duilghe bulach a bhí lorach na codaman sin. Sinné. sé dú finge sin. Cho intineach. So mar fearske an gan oper as a bhún drasta mar leis cheannard ha sadhachasan a bhí acah as a rein na Gàidhlig agus go dé mar scáil an nuing go éisiúin me dúin déhúnta sin cimime a hánica cabbí agus go idir dé buéistochid nó dílab a ha hí na facail as a scáil nu a ha gluúsa a d'irt. Well ha unrut a ha idir bhí go sadhachail san Òbain hín na adhainse loch ionnsaich hacinne san scóil san Ghàidhlig. So rein na Gàidhlig obair go cruí iad dílach Gàidhlig a hanasach maid bheit as na clasichan S1 S2 agus hat deanú sanas mód iad Gàidhlig chéin carsáin ha dul ionnsaich a Gàidhlig, carsáin ha seo fémal, carsáin ha seo intinach is mar sin na d'irst agus hadis na bílichan ha na adamh na fás agus a sin go má fórsnach an dras go bhfuil badach loch ionnsaich hacinne ar san Gàidhlig na hacinne son Frangish an ist an an S2 so sin go má sadhachail. Go má sadhachail sé deo scéalathe sin se péin. Agus ha na adamh na fás an an S3 cuideach ha drop off achinne mar a ha a thula dunne idir S3 agus S4 ach ar san na filintich hat cummal a dal ha bhórchuút se cummal a dal idir S3 agus S4 ach ha na adamhan san loch ionnsaich hat teachchail ar tríchat achinne
ann is 3 son le ionnsaich cuideach, so ha sin má agus má a thuairs mí ha sin fás gach blianana cuideach. Gomádóchasach. So a bhealach ar sin ha ruútéile ha iad a bhí go má sudmhaáil son na félantíí cuideach agus ha an ceannard stacinne ha is na ciún Àrd-sgoil Òbain agus sgóil sin hidig cuideach agus a sin na chéalacha go bhfuil céal mór éite acinne éited na dascáil agus so ha sin iad bhí chópaid éidir an dascáil ar son Gàidhlig chéin agus as a dáhaid bha na sgìrean S2 vat na sgìrean Gàidhlig an an S2 vat an an tidig ar son dá lá agus díadach dùthchail a bhain a chun go bhfuil sealtain de sgìrean Gàidhlig as an Òbain go bhfuil Gàidhlig choláidead an an tidig agus lé scoile an an tidig cuideach, so ha go má jifid van Òbain a chun go bhfuil as an Òbain ha nádamann go má bic ar son luch filantaí. Ha mi swinnig gyda fídeo immerston a ha sin. Ha mi swinnig gyda fos fyddian y tardwritten ma hi as a sin an a nid a gael agus gyda gan cwmw hi norst cwtioch an Cheann Loch Lìobhann is an awdi tiach Lauren. Ach in eisiau gyn yr son criach ychydig gnoich yn dw je carle fy gacet do luchtigisg úre. An carle acamsa, well, díadach céad iad imitach teachad is leisan. Ionnsaich ar tór, jiffer, doin tícasc. Sin rutas cuideachd díadach léamh, céad, éist. Rút san bí ar son cínteach i dheanú go bhfuil chomás as ar tícasc. Agus ha mi smún sin go bhfuil sin an búnstí. A sin an jead rút dain you hén sé chabéid díadach carle ha sin ach van jolas ag i hén sé gafa hula corm. Éist, tían, léamh. Sin rút. Mae gydíadaf. Sin rút am is smún sin ag díadaf fad bhéil mi an drast. Díadach gaf na cothroman son dunne ile eichen bí stoi as na chlasichan ile chéir na teaching in ile agus ionnsaich a thuúla Cheann fo dunne a ha má ar tícasc. Scanne. Ósach ma. Agus ísgo dé mian a bheith acet do gúlam to bhí na Gàidhlig na úlam Gàidhlig as an áimní teach. Well, ha mi dáchas go bí badach teacheran san Àrd-sgoil son cúspadan tra Gàidhlig go líbhnacha sin an rut ha mis géadaí a ha chuúdamach go bí dunne brí Gàidhlig an an cóhéics etar jaalachte, so ha mi géad badach teacheran sinné. Sinné. Oh, well, he checking your shinny yan of cantada to be. Spochtachil matcha greel lakin your son the lehet. Gedidef, ma va do young dunya varach Gàidhlig. I mean, hadukshin fuskegate at Sebastian Breen. Sulan jen and bursary ood jeffer kichown howl. And you listen, dunya ahrenig. Ha mi dochus gan lodak shin shinya ha as an upper kuyu gan lodak shinya I guess kuchikin yella. Dús a bhéile gan bí fuasclaigh ann do gúlam agus thuúh na hadavan gosáiste ar sinna dhéanamh buaí a smá a chanin. Well, sin rút ha níl frícarstan acamsa ha céistin acamsa gach lá agus ha beach acamsa a ha níl mí buach cínteach dé ha na frícarstan. Lauren, míle tainker san vi call munú had vi cho intineach imsach mu mun Charles Sacatin mar a hannig go hin gan Gàidhlig agus go mu géal agus cho etjaligchte sa ha is sgìre scoile acuse den commercí féile. Modern tanks go ma het slacht an Cheann Loch Lìobhann. Modern tank. Bhfuil taing mhór a thuirsta hólmar ostig, agus Carlin na Gaeltach a thar atjas a bhaunichaich ar san srí eile. Chai an tréseo a dhéanamh le taich go stúr ag Ian McDiarmid for Telt Media. Agus taing gúise ar luch géisteach. Ma ha seo ar cartadamh, déanna cíneach an tarsú coicre na cyngain, agus as an róháilisteir ar beach gannéin mu gín chéanna programman.
Ní go bhéh géint tro na mianaan socialte ná ar seálaigh postí oideaspod@gmail.com. Ceirs maithe gus an náfrógram, beannach léamh.